nzoih oc. Naaiv ih hnoi yie zuqv zengv nyei deix Iu-Mienh lui bun hnangv deix mienh orqc. Naaiv deix se mbuo nyei Iu-Mienh lui, mienh ziangx dorn lui oc. Naaiv ninh maaih zeiv la'kaux naaiv orqc. Kaux zunv nor. Naaiv lorqc, naaiv se mbuo nyei Iu-Mienh lui orqc, mienh ziangx dorn lui. Zuqv zengv nyei buatc hnangv deix mienh. Naaiv ih hnoi norm video naaiv yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz hiuv duqv dongh naaiv norm ziou naaiv oc. Norm ziou naaiv dongh hnangv zinh ndaangc buo hnyangx yie zungv maaih norm video yie ziux nyei, yie zoux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Yie zoux gatv nqaai, gatv daaih pui nqaai wuov. Ih hnoi, wuov hnoi yie mingh huaav baeqc norm dorngx yie lorz duqv deix nor, lorz duqv deix nor, yie zungv a'hnoi yie live stream wuov yie gorngv diqv dien bun mbuo muoz-doic mbuo muangx wuov mbuo hiuv duqv wuov. Ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc kaaix hiuv duqv oc. Gorngv taux mbuo nyei dorngx orqc, mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo mingh lorz duqv yiem haaix norm dorngx buatc maaih nyei nor mbuo maaiz nzuonx daaih, dorh daaih zoux ndie oc. Naaiv hitv yie ziux ndau daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv. Naaiv mbuo muoz-doic oc, ih hnoi naaiv yie oix gorngv taux dongh naaiv norm ziou naaiv oc. Yie oix gorngv taux norm ziou naaiv daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Hiuv duqv se ninh se zoux yietc diuh ndie-mbiev caux zoux yietc diuh ndie orqc. Ninh nongc daaih zoux duqv, ninh tengx duqv mbuo camv nyungc wuov. Ninh tengx duqv mbuo camv nyungc nor, ih hnoi naaiv yie oix dapv zengv naaiv yie oix ca'lengc gorngv yietc norm video daaih gunv gunc nyei an zengv naaiv bun mbuo hiuv duqv nzengc dongh naaiv norm ndie ninh zoux haaix nyungc. Liuz aqv, hoz daaih mbuo muoz-doic mbuo mingh haaix norm dorngx orqc, mbuo mingh haaix norm dorngx aqv fai se mbuo buatc mienh maaic nyei nor mbuo mingh, mbuo maaiz nzuonx daaih, mbuo zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih se dorh mingh ziemx diuv yaac duqv, mbuo daaih buov hopv yaac duqv. Ninh se tengx mbuo zoux diuh ndie-mbiev oc. Aengx caux zengv gorngv taux haaix dauh muoz-doic mbuo yiem naaiv Việt Nam nyei, yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv nor ninh zungv maaih nyei orqc, maaih camv nor mbuo buatc haaix norm dorngx maaih nor mbuo mingh gaeqv nzuonx daaih liouh zengv oc. Mbuo gaeqv nzuonx daaih liouh zengv ninh zoux ndie. Naaiv ninh se ninh tengx mbuo zoux duqv ndie henv. Nzunc baav yie gorngv daaih ninh aengx maiv nangc nzengc orqc, hnangv mbuo mienh gox mienh nor hlaaix maaih camv dauh muoz-doic mbuo duqv nongc ziex mv diuh aqv. Duqv nongc ziex mv diuh aqv nor mbuo aengx kaaix liemh nzoih aengx caan jaa deix, aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih. Mbuo yie aengx caux zengv haaix dauh muoz-doic mbuo mangc dongh norm video nor mbuo aengx hiuv duqv camv deix, camv diuh ndie deix dongh norm ziou naaiv ninh zoux duqv ndie oc. Naaiv mbuo kaaix mangc diqv dien. Naaiv yie mingh lorz duqv camv nyei orqc. Mv deix naaiv se ninh maaih i nyungc, maaih nyungc mbuov, maaih nyungc yangh. Gorngv taux ninh mbuov nyei nor se mbuo paaix ndau gu'nyuoz daaih se ninh mbuov mbuov nyei. Naaiv hitv dongh deix naaiv oc. Mbuo buatc naaiv. Naaiv orqc, mbuo kaaix, mbuo mangc, mbuo duqv mangc duqv zien mv zien orqc. Mbuo mangc mbuov nyei. Naaiv hitv mbuov mbuov ni. Aengx maaih deix yangh nyei. Maaih deix yangh nyei, daaih yie mangc gaax, mangc gaax se hnangv nor yangh. Naaiv yie mangc gorx, mangc gorx mv maaih dongh yangh wuov setv. Wuov hnoi yie lorz naaiv yie heuc ninh mbuo bun deix yangh, bun deix mbuov yie daaih yie bun yie gorngv daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv wuov. Gan zeiv mbuov nyei oc. Mv deix se mbuov naaiv. Yie siev zengv zoux yietc norm daaih bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Naaiv gu'nyuoz naaiv orqc ninh, mbuo buatc ninh mbuov mbuov naaiv. Mbuo buatc ninh mbuov mbuov naaiv, aengx yangh wuov diuh oc, yangh wuov diuh se ndau gu'nyuoz ninh yangh nyei oc, ndau gu'nyuoz ninh yangh ninh hnangv ndau ndopv nor naaiv. Mbuo mangc ndau oc, yangh wuov diuh se ninh se hnangv ndau ga'nyiec ndopv nor ninh yangh oc, ndau gu'nyuoz, ndau gu'nyuoz se hnangv ga'ndopv nor ninh yangh. Naaiv se ninh maaih i diuh, i diuh zungv zoux duqv ndie. Gan zengv nor se ninh mbuo zungv maiv maaih haaix diuh, haaix norm khoa học daaih ninh nghiên cứu se diuh yangh fai mbuov se haaix diuh zoux duqv ndie gauh fatv henv nor ninh mbuo maiv maaih haaix norm dorngx daaih ninh mbuo nghiên cứu. Mv gunv nor gan wuov, hnangv wuov mienh gorngv gan mbuo mienh gox mienh ninh mbuo nongc oc, se dongh mbuov mv diuh naaiv, mbuo zoux nqaai daaih mbuo ziemx diuv daaih ninh gauh fatv ndaang, ninh gauh fatv ndaang dongh yangh wuov diuh oc. Mbuo mienh muoz mbuo, yie gorngv daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv. Liuz aqv naaiv, yie zorqv bun mbuo mangc daaih. Mv deix se yietc kaaix mbuov nyei. Deix se mbuo gorngv yietc zoux ziou, yietc norm ninh se maaih hlo haic nyei. Hnangv naaiv norm naaiv se ninh mbuo heuc zoux wuov norm ga'naaiv nyeiz, ninh cuotv zengv biangh nyei. Nor se heuc zoux ga'naaiv nyeiz. Naaiv mbuo mangc se ninh cuotv biangh nyei orqc. Hnangv nor nor se mbuo maiv nangc nongc oc. Mienh maiv nangc nongc daaih ziemx diuv weic zuqc ninh mbuo gorngv ga'naaiv nyeiz se cuotv biangh daaih ninh maiv henv aqv. Yietc kaaix ninh dorh ninh nyei sin daaih uix nzengc dongh naaiv buov biangh nor, weic zuqc hnangv deix nor ninh maiv henv. Guonv naaiv yie dorh nzuonx daaih bun mbuo hiuv duqv se haaix norm se nyeiz, haaix norm se gong orqc. Taux hoz daaih mbuo mingh gaeqv, mbuo mingh buatc, mbuo buatc yiem wuov giemh nyei mbuo gaeqv nor se mbuo norm nor mbuo maiv zuqc gaeqv, gaeqv daaih ninh zungv aengx zoux ndie zungv maiv henv. Naaiv se hnangv nor deix gorngv oc. Liuz aengx taux mv buoqv naaiv, kaaix naaiv mbuo muoz-doic mbuo mangc naaiv orqc, yietc norm norm ninh hlo hlo nyei, ndau maaih norm se hlo ziqc aqv. Naaiv orqc. Naaiv, nor se ninh se za'gengh hlo, naaiv ninh mbuov nyei. Mv deix se yietc kaaix ga'naaiv mbuov. Yie siev zengv naaiv orqc, mbuo mangc naaiv. Mv deix se norm ziouc mbuov. Ninh se zoux duqv ndie henv haic nyei oc. Zoux duqv ndie ndie-ndiev dongh mv deix naaiv. Fungc deix norm zoux ndie, zoux ndie-ndiev henv maiv henv. Yangh haaix lauh gorngv daaih orqc. Yangh haaix lauh gorngv se ninh se zoux duqv ndie. Yangh haaix lauh gorngv ninh zoux duqv ndie naaiv, yie bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo mangc mv buonv sou oc. Naaiv yie laengz zingh dauh gorx ninh cui daaih bun yie. Zinh ndaangc yie zungv bun mbuo mangc camv nzunc aqv. Naaiv dongh mv buonv sou naaiv oc. Buonv sou naaiv yie kuaai daaih bun mbuo mangc. Mbuo hiuv duqv se ninh se mbuo hiuv duqv, bun mbuo hiuv duqv zien orqc. Hiuv duqv zien daaih se mbuo yaac mv zeiz gorngv se yie se gorngv daaih ninh maiv zeiz fai fungc nor hnangv naaiv hnangv wuov, yie oix ziux zien daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv. Hoz daaih mbuo ganh ganh nyei dorngx maaih nyei nor mbuo yaac mingh lorz daaih zoux ndie, yaac henv. Naaiv lorqc. Naaiv oc. Yie zorqv naaiv nziex daaih an zeiv ndau ga'ndiev. Bungx buonv sou an zeiv ndau, yie ziux daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv mbuo mangc zien oc. Mangc zien daaih se mbuo naaiv. Naaiv oc mbuo muoz-doic, mbuo zungv mangc hiuv duqv aqv orqc. Hiuv duqv zien dongh norm ziou. Mbuo mangc norm ziou naaiv, ninh heuc zoux duatc nzuong oc. Norm ziou nyei mbuox se ninh heuc zoux duatc nzuong. Naaiv hnangv mbuo buatc naaiv norm aqv orqc. Mbuo buatc naaiv nor mbuo aengx mangc dangh yie ziux bun mbuo mangc norm ziou naaiv. Mangc maiv nangc zien orqc. Oc, mbuo buatc ninh fungc deix nor, ninh maaih zengv nzungh orqc. Yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv se dongh mv norm ziou naaiv se ninh se wuov ziangh wuov ndiangx-nzungh oc. Ninh se ziangh yiem wuov ndiangx-nzungh cuotv daaih naaiv se yietc diuh ndiangx-nzungh oc, yietc diuh ndiangx-nzungh. Naaiv ninh ziou se hnangv nor deix. Liuz mbuo mangc ndau sou. Naaiv mbuo zungv buatc hnangv aqv orqc. Oc, doic nzuongx oc. Aengx gorngv taux wuov mbuo muoz-doic haaix dauh mbuo maiv hiuv duqv yie mbuo naaiv ganh Việt Nam nyei nzaangc nor mbuo mangc naaiv oc. Hnangv hitv meih mbuo zatv norm video dingh mingh, meih mbuo lorz dongh naaiv norm nzaangc naaiv. Meih mbuo lorz norm nzaangc naaiv se lorz daaih se meih mbuo se hiuv duqv se dongh naaiv norm se ninh se nongc zoux haaix nyungc aqv oc. Hiuv duqv naaiv norm se, norm ziou se ninh se nongc zoux haaix nyungc aqv. Liuz aqv, hoz daaih mbuo muoz-doic mbuo mingh haaix norm dorngx buatc nyei nor mbuo ganh gaeqv nzuonx daaih, dorh daaih zoux ndie ninh se tengx duqv mbuo henv oc. Naaiv dongh mv buoqv naaiv se ninh gorngv se dongh naaiv norm ziou se ninh se fungc deix norm orqc. Naaiv gorngv ziou ninh siqv nyei, mbuov nyei, mbuov nyei, aengx caux zengv ninh se aengx zueiz zueiz nor orqc, ninh zueiz zueiz nor, aengx caux zengv ninh maiv maaih normh. Dongh naaiv norm se maiv maaih normh. Guonv naaiv mbuo buatc zengv ninh maaih diqv dien diqv dien normh naaiv orqc. Diqv dien dien normh naaiv. Hnangv ni, mbuo mangc zengv ninh maaih diqv dien normh naaiv, yie zorqv ndau daaih bun mbuo mangc zien. Naaiv orqc, mbuo buatc zengv ninh mv deix se ninh hnangv ninh normh nor ni. Mbuo duqv se mangc duqv zien maiv zien. Nor se hnangv ndau wuov nor sou naaiv orqc, yietc dingc hnangv aqv. Fungc gorngv zungv. Liuz aqv, yie aengx gorngv daaih bun mbuo mienh muoz se hiuv duqv se nongc haaix nyungc oc. Naaiv se yietc diuh ndie-mbiev oc. Naaiv mbuo mienh maanh dorh naaiv norm ziou daaih, ninh tengx mbuo zoux yietc diuh ndie-mbiev, mbiev mbuo nyei nziaamv oc. Mbiev nziaamv naaiv, dorh daaih mbiev nziaamv aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo nyanc hnaangx maiv kuv lorh haaix se mbuo dorh naaiv daaih tengx mbuo nyanc hnaangx kuv. Caux zengv mbuo haaix dauh mbuo hnangv da'beiv mbuo mienh gox mienh, mbuo butv liuz baengc ninh maiv maaih kaqv lorh haaix se mbuo dorh naaiv diuh daaih, mbuo zoux ndie daaih se mbuo hopv liuz ninh se tengx mbuo maaih kaqv. Aengx cuotv liuz nor ninh aengx tengx mbuo zoux mbuo haaix dauh nyei buoz-zaux mun oc. Buoz-zaux mbungv mun se mbuo se dorh mv diuh daaih, ninh zungv zoux yietc diuh ndie. Liuz aengx caux mbuo nyei ga'sie mun oc. Ga'sie mun zungv nongc duqv. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov mienh sipv mienh yungz liuz gu'nguaaz, ninh maiv kaqv maiv gaengh gaux se mbuo dorh mv diuh daaih mbuo zoux ndie se ninh se tengx duqv yietc diuh wuov mbuo mienh sipv mienh yungz gu'nguaaz haic. Naaiv se mbuo dorh daaih buov hopv fai se dorh daaih ziemx diuv oc. Hnangv ndau wuov mienh gorngv, ndau sou naaiv ninh gorngv mbuo dorh daaih ziemx diuv se mbuo gatv maiv muonc oc, mbuo gatv bun ninh bieqc bieqc nor mbuo dorh daaih zoux nqaai daaih. Naaiv yietc buonc dongh mv deix ziou se maaih biaa buonc diuv oc. Mbuo ziemx diuv yietc hlaax nyieqc faaux mingh mbuo cingx daaih nongc. Mbuo ziemx duqv yietc hlaax nyieqc, yietc hlaax lengh nyieqc nor se diuv ninh bun mbuo maaih yietc nyungc mouh oc. Hnangv wuov mouh sic sic nor, aengx ninh youc im im nor, sopv sopv nor. Aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo nongc nyei nor mbuo an diqv dien dorngh aqv fai se an diqv dien nor wuov mueiz dorngh bun ninh kuh hopv. Yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, mbuo hopv liuz se mbuo nyanc hnaangx oc. Yietc nzunc mbuo hopv yietc zanc dorn, ninh maaih 30 ml wuov nyungc. Naaiv ninh gorngv zengv bun mbuo hiuv duqv oc. Ninh gorngv zengv bun mbuo hiuv duqv. Weic zuqc hnangv nor deix naaiv, yie oix bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv. Cuotv dangh naaiv, yie dangh mangc buatc nyei, yie dangh hmuangx dangh nziang mingh. Weic zuqc hnangv nor deix yie cingx daaih buatc dongh norm ziou naaiv ninh nongc jienv. Yie buatc norm ziou naaiv se ninh zoux duqv ndie yietc diuh ndie-mbienv nongc jienv daaih. Yie ih hnoi yie cingx daaih zoux norm video, zoux daaih jienv zien nyei, zoux daaih gauv gaux nyei, aengx mangc zengv dongh mv buonv sou. Mbuo yie maiv gorngv nor, nzunc baav maaih camv mienh mbuo maiv hiuv duqv orqc. Maaih camv mienh mbuo maiv hiuv duqv, aengx mbuo maiv hiuv duqv se nongc. Caux zengv naaiv hnangv yie mbuo naaiv Việt Nam mv deix, ih zanc se yiem 11 hlaax taux 12 hlaax se dongh norm ziou ninh zingh dongh cuotv. Cuotv liuz nor se ninh mv maaih aqv. Ninh mv maaih, ninh baac nzengc. Taux nqaai hnyangx aengx taux 11 hlaax 12 hlaax ninh cingx daaih aengx cuotv dongh norm ziou naaiv. Naaiv se yietc norm ndie-mbienv oc mbuo muoz-doic. Mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei daaih mbuo gaatv daaih, mbuo gaatv mbuo paaix daaih se puix nqaai, puix nqaai bun ninh wuov deix wuom, ninh wuov deix wuom ninh cuotv mingh, bun ninh wuom ninh nqaai nzengc mingh se mbuo daaih ziemx diuv fai mbuo daaih buov hopv ninh cingx daaih maiv sopv, ninh cingx daaih maiv sopv maiv im. Naaiv oc mbuo muoz-doic naaiv, dongh norm ziou naaiv a'cangv yie gorngv wuov, a'cangv yie gorngv se ninh se zoux duqv camv nyungc ndie wuov. Nor se hnangv yie aengx gorngv duqv dien aengx jaa zengv daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh naaiv se ninh se, ninh zoux haaix nyungc haaix nyungc ndie orqc. Hnangv a'cangv yie gorngv zinh ndaangc yie gorngv naaiv se yietc diuh ndie-mbiev oc. Yietc diuh ndie-mbiev, mbuo mbiev nyei nziaamv hnangv da'beiv mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo nyei nziaamv maiv gaux nor mbuo dorh naaiv daaih mbuo daaih mbiev nziaamv. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz nyanc hnaangx maiv kuv, mbuo dorh daaih zoux diuh ndie daaih zoux mbuo nyanc hnaangx kuv. Caux zengv mbuo mienh gox mienh mbuo butv liuz baengc ninh sin maiv henv nor hlaaix. Caux zengv ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh mbuo yungz liuz gu'nguaaz, mbuo mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz mbuo maiv gaengh, kaav maiv gaengh duqv weic nzuonx nor se mbuo dorh naaiv daaih ninh zoux duqv ndie. Liuz aengx caux zengv ninh se, naaiv se aengx tengx mbuo zoux mbuo nyei buoz-zaux mbungv, haaix dauh buoz-zaux mbungv mun, ninh buoz-zaux mbungv mbai, ninh mbungv mbuo nyei buoz-zaux nyuiz nor hlaaix, mbuo nyei ga'sie mun nor hlaaix se mbuo se nongc dongh diuh. Liuz nor aengx cuotv liuz dongh mv diuh naaiv se mbuo aengx dorh daaih tengx duqv mbuo nyei nyutc zeiv oc. Yie mbuo heuc zoux yauh zuiv. Mbuo nyei yauh zuiv ninh maiv henv. Yauh zuiv piex se mbuo se dorh daaih naaiv ninh tengx duqv yietc diuh. Mienh gorngv hnangv mbuo yie mbuo ganh ceix zei yie mbuo heuc zoux bổ thận oc, bổ thận tráng dương. Nor se mbuo naaiv thận se yie mbuo heuc zoux yauh zuiv oc. Nor mbuo yietc kaaix muoz-doic naaiv se ninh se yietc diuh ndie-mbiev ninh tengx mbuo mbiev mbuo nyei yauh zuiv lo haaix. Dongh diuh cuotv liuz se ninh aengx tengx duqv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo, mbuo mingh bungx yiez oc, mingh bungx yiez maiv cuotv se ninh se zoux yietc diuh ndie-tong oc, ninh zoux yietc diuh ndie-zunc oc. Ninh mbuo dorh daaih buov daaih hopv nor se tengx duqv mbuo zoux duqv yietc diuh ndie-zunc, mbuo bungx yiez cuotv dongh diuh naaiv. Liuz aqv ninh aengx maaih yietc diuh ninh aengx nongc jienv jiex se hnangv ndau wuov gorngv taux mienh gorngv mbuo mienh jangc duan caux mienh sieqv mienh oc maiv henv aqv fai mbuo gorngv mbuo nyei, mbuo mienh jangc duan ninh maiv henv, se mbuo se dorh mv diuh daaih ninh tengx mbuo zoux. Mv deix naaiv yietc kaaix se mbuo dorh daaih, mbuo zoux nqaai daaih oc, zoux nqaai daaih nongc. Daaih yie ziux dien. Naaiv yietc kaaix se mbuo dorh daaih zoux nqaai daaih, mbuo gunv nzaaux nzengc nzengc nyei haqv daaih. Mbuo paaix yangh ndau, paaix yangh ndau jiex mbuo puix nqaai daaih se bun ninh wuov deix wuom maiv cuotv. Liuz aqv mbuo dorh daaih buov daaih hopv oc. Haaix nyungc ndie mbuo zungv dorh daaih buov hopv hnangv a'cangv wuov deix yie gorngv, mbuo daaih mbiev mbuo nyei, mbiev nziaamv naaic, mbiev mbuo nyei yauh zuiv, mbiev nyutc zeiv wuov, nor se mbuo yietc kaaix zoux nqaai daaih se dorh daaih buov hopv ninh tengx duqv mbuo, tengx mbuo. Liuz haaix dauh mienh muoz mbuo hopv duqv diuv nyei, nor mbuo dorh naaiv daaih mbuo zoux nqaai daaih ziemx diuv oc. Mbuo ziemx naaiv ga'naaiv nyiemz mbuo ziemx zungv duqv nyei, mv gunv se ziemx daaih ninh, mienh gorngv ninh maiv yaauc, weic zuqc naaiv ninh maaih wuom camv, mbuo ziemx daaih nor ninh im, ziemx daaih ninh im ninh sopv hnangv nor deix nor mbuo dorh daaih mbuo hopv ninh maiv kuv. Naaiv oc. Naaiv mbuo mienh muoz naaiv yie oix gorngv daaih an zengv naaiv yietc norm video gunv gunx nyei bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv orqc, hiuv duqv se dongh norm ziou naaiv se ninh se zoux duqv haaix nyungc ndie, zorc duqv haaix nyungc baengc. Liuz nor mbuo mienh muoz haaix dauh buatc nyei orqc, buatc norm ziou mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo jienv jienv mingh lorz daaih, mbuo nzuonx, lorz daaih dorh nzuonx daaih. liouh zengv, mbuo zoux nqaai daaih liouh zengv nor se fungc gorngv zungv maaih norm ziangh hoc mbuo oix zuqc qiemx zuqc nongc dongh naaiv oc. Mbuo qiemx maiv zuqc nongc mbuo aengx bun mbuo nyei muoz-doic oc, mbuo bun mbuo zoux guaax bun mbuo nyei muoz-doic ninh yaac duqv nyei dongh naaiv norm naaiv. Naaiv yie gorngv taux naaiv zungv liuz aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei oc, yietc duqv se mbuo mienh gox mienh mbuo duqv nongc qiex dongh naaiv diuh aqv. Mbuo duqv nongc qiex dongh naaiv norm ziou, mbuo hiuv duqv naaiv ninh nongc zoux haaix nyungc ndie nor. Yie aengx oix meih mbuo gorngv deix fiev deix nzaangc aqv, zingh ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih aqv, fai se meih mbuo aengx heuc yie wuov gan wuov Facebook daaih bun yie hiuv duqv deix dongh naaiv diuh se cuotv liuz a'ciangv yie gorngv dongh wuov buoqv, ninh, yie gorngv wuov buoqv baengc wuov ninh zoux duqv, ninh tengx duqv mbuo se aengx zorc duqv haaix nyungc baengc, zoux duqv haaix nyungc ndie nor, yie aengx oix mbuo kaaix muoz-doic mbuo aengx gorngv daaih bun yie hiuv duqv camv deix oc. Laengz zingh mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nyei, mbuo hiuv duqv dongh naaiv norm ziou naaiv se ninh se zoux duqv camv nyungc ndie nor, meih mbuo mv duqv korv-fiqv zanc nor like, aengx share norm video bun camv mienh muoz deix, bun mbuo nyei muoz-doic, bungx-youz doic, nziaauc doic duqv hiuv duqv dongh naaiv norm ziou se ninh se zoux duqv ndie oc. Nzunc baav yie maiv gorngv oc, yie gorngv zungv maaih camv mienh ninh mbuo gorngv nyei, guonv ninh mbuo gorngv maiv nzengc. Nor ih hnoi norm video naaiv yie oix gorngv nzengc nzengc nyei daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv. Liuz nor mbuo haaix dauh buatc nyei nor mbuo tengx yie share norm video daaih bun camv mienh muoz deix duqv hiuv duqv se norm ziou. Liuz aqv, hoc daaih nzunc baav ninh mbuo nyei dorngx maaih nyei nor ninh mbuo aengx ganh mingh gaeqv duqv daaih zoux ndie oc, yaac mv zuqc maaiz, mv zuqc ndortv zinh, mv zuqc ndortv nyaanh oc. Laengz zingh, bye bye.